dan harap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita nih, ya kalulah, hati kita nih kaya itu tuh. Jadi takutan lawan harap lawan Allah Ta'ala. Apalagi umur nang sudah tuha, ya kalulah. Nah, nang diperbanyak ngintu raja. Artinya yakin Allah Ta'ala maampuni dosa-dosa aku. Bahkan ujar Nabi, Allah Ta'ala itu mamandang tiap pagi dan sore kapada orang-orang nang inya itu kebetulan umurnya sudah lanjut usia. Jadi Allah Ta'ala mamandang pagi dan sore kapada orang-orang nang tuha, ya kah, karena sidin supan, malu kepada orang nang tuha tadi untuk menyiksa dan maadab. Jadi orang nang tuha tu dapat rahmat Allah pagi dan sore, pandangan Allah nih. Nah, lamunnya sudah ada jaminan nang tuha ngini dapat pandangan rahmat Allah pagi dan sore, babagus-bagus ai gawian, ya kalulah. Nang anum balum lagi, kacuali tuha. Nya hadis Nabi mintu, "Innallaha yanzuru ila wajhi syekh sabahan wa masaan." Allah Ta'ala senantiasa memandang kepada orang-orang nang umurnya sudah lanjut usia, sudah tuha. Kan umur umat Nabi ini kan 63, ya kah? Bagaimana Nabi nih? Jadi lamunnya disambat tuha tuh, ya kah? Jangan sarik, ya kah? Apalagi ciri-ciri tuha ada, sudah ada. Bah, unda masih anum ja. Taanum pang pada nang tuha lagi pada unda ja. Kada. Apabila sudah 50, tuha nang ngarannya. Iya kah? 63 aja umur Nabi. Nah, iya kah? Nah, tapi orang-orang nang tuha, ya kah, wajah syekh. Jaka orang-orang tuha syekh itu ngarannya syekh sudah. Tuha aja kita. Nah, lain haram. Kalau haram tuh haram, lain haram, lain. Itu tuha bangka. Nah, lain lagi. Iya kah? Jadi pagi sore dapat, kulit ikam sudah keriput, ya kah? Tanaga ikam sudah kada kaya waktu anum lagi. Allah Ta'ala supan menyiksa, maadab si nang tuha tadi. Tapi pabila sidin betaubat, lamun sidin tuha-tuha kaladi, samakin tuha, samakin manjadi nang tuha bayu kinsi jua. Iya kah? Nang tuha basalawar handap. Nah, kada dapat pandangan Allah Ta'ala jua, kecuali napa? Nah, inya bataubat lawan Allah Ta'ala. Jadi khauf dan raja itu harus ada di hati kita. Ada harap, ada takutan lawan Allah. Ini, ya kah? Jangan sampai kadada. Pabila nang anum, nang dibanyaki takutan lawan Allah. Amin tetap. Nang tuha pang, nah, banyaki raja, artinya harap rahmat Allah kapada inya. Di antara sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, orang nang fajir, nang gawiannya maksiat, fasik, ya kah? Tapi hatinya masih lagi harap kepada Allah. Hatinya sangka baik lawan Allah. Ini gawiannya maksiat nih, gawiannya aja kita macam-macam. Nah, tapi napa? Hatinya maharap lawan Allah. Kada putus asa. Kan mintu ujar Nabi nih dalam hadis nang semalam, ya kah? Sekalipun anak Adam manusia ngini dosanya itu lebih tinggi daripada gunung, lebih luas daripada lautan, tatap aku, ujar Allah Ta'ala, maha maampuni. Pabila inya baharap lawan Allah Ta'ala akan harapan kaampunan, tetap jar urang wahini, ya kah, berprasangka baik atau berharap positif. Positif. Ini positif bujuran, lain positif thinking, lain. Artinya dasar harapnya dasar bujur lawan Allah nih. Kada haharapan, kada. Walau gawiannya maksiat, tapi hatinya tetap bersangka baik, Allah Ta'ala adalah rahmatnya sangat luas. Maka orang nang hatinya kacam itu tadi, pahatian hatinya harap kepada Allah, walau gawiannya kada baik, walau gawiannya maksiat, gawiannya fasik, maka lebih dekat, ujar Nabi, kepada Allah Ta'ala daripada dibandingkan orang nang paibadat, tapi hatinya, tapi gawiannya, tapi muntungnya, inya memutusasakan orang daripada rahmat Allah. Orang handak batobat kada jadi gara-gara inya. Ya kah? Ada orang lamunnya kawan tuh handak batobat, kita dukung inya. Tapi lamun kawan handak batobat, ya kah? Lalu di apa? Apa ngarannya? Di napa, diganggu, ya kah? Diunja-unjai, nyawa aja kada dapat keampunan jua, kada usah gin. Sakali ja neraka sudah. Nah, maginya inya putus asa inya daripada rahmat Allah. Nah, ini ujar Allah, ujar Nabi, Allah Ta'ala tuh lebih suka daripada, ya kah, lebih suka kepada orang nang hatinya maharap sangka baik kepada Allah nang Maha Maampuni daripada seorang nang paibadat. Ini orangnya paibadat. Kalau abid, abid, abid tuh dasar paibadat, ya kah? Tapi pahatian si abid ngini, gawiannya, muntungnya, ya kah? Bahkan hatinya, doanya gin, ya kah? Kalau pang mandoakan orang nang banyak dosa, mudahan dapat keampunan. Mudahan nang banyak dosa, mudahan diampuni, dapat taufik hidayah. Kada maunya berdoa kacam itu misalnya, ya kah? Itu lebih napa? Lebih dimurka Allah dibandingkan orang nang fasik gawiannya, tapi inya apa, hatinya harap keampunan Allah. Itu lebih baik, ya kah? Jadi lamunnya kawan tu dah kalu lah, siapa kah handak bataubat, handak babaik, ya kalu lah, kita dukung. Kayapa caranya supaya inya ampih, ya kah, supaya inya anu bujur-bujur bataubat tadi. Jaka kita padahakan ngini, ngini, ngini ja kita. Nah, ngini ngarannya manunjukakan jalan supaya si kawan tadi dapat rahmat Allah. Tapi lamun sebaliknya, biar kita paibadat, tapi kita, ucapan kita, tingkah laku kita, bahkan hati kita, ya kah, kada mendukung dengan inya si kawan nang handak batobat tadi, nah, maka orang ini dilaknat Allah Ta'ala karena orangnya kada sifat kasih sayang dan lebih dekat orang nang fasik tadi daripada si paibadat ini. Ih, ya kah? Lalu ujar di dalam kitab, ada di zaman bahari seorang laki-laki Ini yang bakisah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Lalu ujar Sayyidina Umar, di zaman bahari tu nah ada laki-laki urangnya rajin banar baibadat. Pokoknya paibadat tadi pang. Cuman sabuting gawiannya nang kada baik, yaitu yuqannitun nasa min rahmatillah. Inya katuju banar gawiannya maulah urang putus asa daripada rahmat Allah. Nang bataubat, nang hatinya nih handak bataubat, kada jadi, tabulik pulang, han. Inya marasa inya pang nang paibadat, ya kah? Inya pang nang paling hebat, nang paling harat ibadatnya, nang paling kuat dia kita jikirnya, dan lain sebagainya. Nyawa ni hanyar aja bataubat ja. Ketinggalan zaman nyawa. Nah, ya kah? Aturannya alhamdulillah, ya kah? Yuk kita nuntut ilmu, yuk kita sembahyangan. Ya kah? Kan mintu, kan himung, alhamdulillah nih umat Nabi Muhammad mau pulang babulik, bataubat. Urangnya paibadat, ujar Sidina Umar, si laki-laki ngini. Tapi sayang kasalahannya adalah inya gawiannya mamutus asakan urang daripada rahmat Allah Ta'ala. Nang asalnya handak bataubat, kada jadi bataubat. Lalu meninggal dunia si laki-laki ini, si paibadat tadi. Nang paibadat ni tadahulu mati daripada siapa? Nang urang nang inya putus asakan rahmatnya dari Allah nih. Lalu ada nang dimimpiakan batamu lawan si mati tadi. Nang inya gawiannya paibadat tadi, tapi urang diputus asakan daripada rahmat Allah. Lalu inya baucap lawan Allah Ta'ala, "Ya Rabb, mali min ibadati." Ya Allah, ya Rabb, mana pahala ulun? Pahala ibadat ulun nang banyak baibadat. Inya apabila abid itu paibadat. Paibadat tapi kada alim. Nah, itu ngalih urusannya sudah. Paibadat tapi kada alim. Ya kah? Jadi bagus nang alim, ya kah? Walau kada tapi paibadat, tapi alim. Ha? Uma, ujar setan, aku ni lebih takutan kapada saikung urang alim daripada 1000 urang paibadat. Ya kah? Mangaruhnya urang alim gin kada wani. Apalagi urang alim tu bangun. 1000 urang baibadatnya kah? Urang alim ada sikung di situ. Ya tu napa, iblis kada wani. "Asyaddu alayya min alfi abidin," ujar siapa? Ujar iblis. Dah kada wani. Handak mangganggu urang nang sumbahyang nih. Si urang alimnya ada di situ, barabah ja sidin, ya tu iblis kada wani. Nah lah, paibadat urangnya. Ujar nang paibadat tadi, "Ya Allah, ya Rabb, mana ibadat ulun nang ulun gawi di masa ulun hidup nih? Karena ulun ni bagalar paibadat." Ya kah? Urangnya katuju baibadat. Katuju baibadat karena inya mamandang inya nang baibadat. Nah, abid ya kalo lah. Jadi kalau sekadar abid tapi kada alim, bisa mambanggaakan akan ibadatnya. Unda nang pamuasa, unda nang banyak sumbahyang, unda nang banyak ibadat. Nah, ini bahayanya nih. Ya kah, setengah daripada tipu daya syaitan. Mamandang kapada nang lain, ya kah, mahinakan nang lain. Karena inya mamandang diri unda nang paibadat, nyawa ni pangulir. Unda ja sudah nang ampunnya surga, nyawa barataan naraka, ujar. Nah, abid tu, abid, tapi kada alim. Nah, di mana ibadat ulun, ya Allah? Di mana kesungguhan ulun? Di mana kauyuhan ulun baibadat, ulun lapah tumbang tumbalik sumbahyang, puasa dan sebagainya? Mana ibadat ulun? Mancari, mancari ibadat sidin, ya kah? si buruh nih minta upah, ya kah? Minta upah lawan bos. Padahal nang bagawi lain inya. Nang bagawi ini lain siapa? Lain si buruh. Bos jua nang mangawaakan, jaka bahasanya tu lah. Pantaskah kita minta napa? Minta balas, minta ibadat? Kada, ujar Allah Ta'ala. Nyawa baibadat, unda manolongi. Nyawa sumbahyang, nyawa puasa, unda nang manolongi, unda jua nang mambalas. Sakarang ikam masuk ka dalam surga dengan rahmatku, bukan dengan ibadat ikam. Jarah. Nah, setengah daripada rahmat Allah, ya ibadat kita tadi. Karena kenyataan iman kita, sempurnanya iman, alladzina amanu wa amilus shalihat. Baiman lalu mengerjakan akan perintah Allah. Itu ngarannya iman sempurna. Sesudah asyhadu, di hati mengakui tidak ada Tuhan nang berhak disembah melainkan Allah, lalu pembuktiannya awak kita nang bagarak. Ini iman sempurna. Mana ibadat ulun? Mana kauyuhan, kesungguhan ulun di dalam ibadat tadi mana? Faqala, ujar Allah Ta'ala, "Innaka kunta tuqannitun nasa min rahmati fid dunya." Kam kada ingat kah, ujar Allah Ta'ala, waktu di dunia ikam tu tukang, ya kah, mamutusakan hamba-hambaku daripada luasnya rahmat aku. Aku haja kada memvonis hambaku ngini. Ya kah? Urang nang gawiannya maksiat nang kaya apa haja, ujar Allah Ta'ala, ya kah, rahmatku tu lebih luas daripada dosa-dosa ikam. Asal ikam mau batobat. Ikam ngini, ya kah, nang artinya ibadat nang sajampal ngini, handak minta upah, kada pantas lalu. Maka pada hari ini, ujar Allah Ta'ala, aku putus asakan ikam daripada rahmatku, karena gawian ikam katuju mamutus asakan orang daripada rahmat Allah. Jadi lamun ada hamba-hamba Allah nang handak bataubat, mari kita dukung taubat inya, mari kita dukung ibadat inya. Kalau perlu kita lajari inya agama supaya inya manjadi hamba Allah. Ya kah? Karena orang nang hanya bataubat ngintu kada kawa dengan sistem napa? Sistem dengan kekerasan kada kawa. Jadi lemah lembut sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu rahmatan walam ub'ats la'anan." Hanya saja aku diutus Allah, ujar Nabi, yaitu menjadi rahmat, kasih sayang, bukan aku ini diutus menjadi laknat bagi umatku. Ya kah? Jadi kita maamaliahakan rahmatan lil alamin ngini nah, sebagaimana Nabi Muhammad pamulaan dahulu, ya kah, diawali di rumah tangga kita dahulu. Amalakan nang ngaran rahmatan tuh lil alamin, lil kaluarga dahulu. Ya kah? Lamun anak tasalah, ya kah, dimaapi inya, didoakan inya. Lamun bini tasalah misalnya, dimaapi inya. Kan mintu kalu lah. Jadi saling menjadikan diri kita sebagai rahmatan bagi keluarga kita. Jangan menjadi laknatan. Ambil solusi terbaik supaya tetap terjaga keharmonisan rumah tangga. Kalau ada perselisihan nang kada sesuai lawan si bini ataupun si laki, ambil jalan nang terbaik napa, ya kah, supaya jangan sampai bakakancangan urat gulu, kalu pina paget, ya kah? Karena paharatan kita di dalam keadaan kacam itu, inya iblis tu sibuk. Di mana sibuknya? Sibuknya supaya antara laki bini ni bakalahian, bakalahi pandir, ya kada? Tujuannya supaya napa? Supaya rumah tangga kita hancur. Itu tujuan iblis. Lalu kadada lagi nang rahmatan lil alamin ngintu. Haru bakalahi, ya kah? Ujar urang Hulu Sungai bersatu padu, ya kah? Marilah kita bersatu padu. Apa? Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Jadi, tetap kita jalin persatuan dan kesatuan TVRI Indonesia. Ya kah? Amin, tetap. Jadi saling rahmatan lil alamin. Si bini rahmatan lawan si laki, si laki rahmatan lawan si bini, anak pun rahmatan lawan abah mamanya. Nah, lu rami ja tu. Ya kada lah. Insya Allah pabila nang si bini rahmatan, nang laki rahmatan jua, kada lawas batasmiah pulang. Tapi lamunnya pada-padanya la'anan, ya kah, saling bakakarasan, pada-padanya, ya kah, marasa bujur, marasa benar, marasa menang, ujar urang Halabiu tuh egois. Nah, ya kah, tuha-tuha ni katahu egois. Pabila sabarataan nang badua nang laki sama pada handak bujur, handak manang, ni kada bakacucukan. Ciptakan rumah tangga rahmatan lil alamin, ujar almarhum guru kita, harmonis. Ya kah? Rumah tangga haur-harur, napa? Nah, harum dan manis. Nah, ini si laki-laki ini paibadat haja, tapi kasalahannya adalah memutus asakan urang daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita baisi Nabi Muhammad, ya kah? Nang visi dan misi Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Di hadis lain, "Innama ana ni'matun muhdatun." Hanya saja aku, ujar Nabi, adalah satu nikmat yang dihadiahkan kepada umatku. Lalu ulama menyatakan bahwasanya kalimat Muhammad itu mim pertama adalah al-minnatu. Apa arti minnah? Yaitu nikmat atau karunia Allah. Muhammad, mim pertama adalah minnah, artinya kurnia. Kurnia itu adalah permintaan, pemberian Allah tanpa permintaan si hamba. Ya kada? Pemberian Allah tanpa disertai permintaan si hamba. Kaya wujud kita ke alam dunia ni nah, adalah pian waktu di alam napa? Waktu di alam rahim mama tadi, atau di alam roh tu minta, ya kah, kaluarkan ke dunia ni, kadada kita, kita kada marasa, kada tahu, tapi pak cungul timbul kita ke alam dunia, itu adalah satu anugerah atau minnah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minnahnya Nabi Muhammad kepada umatnya, nang umatnya tadi supaya kawa berterima kasih kepada nabinya, karena nabi itu diutus sebagai rahmatan lil alamin, Oleh sebab itu ujar Nabi, aku ini adalah nikmat dari Allah nang dihadiahkan kepada umatku. Dengan adanya Nabi Muhammad, seluruh alam di waktu belum lagi Rasulullah diutus ke dunia, ya kah, maka alam nang gelap asalnya daripada selain Islam, Allah menerangi alam semesta dengan hadirnya, dengan lahirnya seorang nang membawa akan rahmatan lil alamin. Apa artinya? Ujar Allah Ta'ala, amanu ala ummatik bi'itqihim minan nar. Muhammad, nim pertama, aku nang maamankan umat ikam, wahai Muhammad, dengan memerdekakan mereka, umat ikam, daripada api neraka. Luar biasa, ya kah? Jaminan umat Nabi Muhammad masuk ke dalam syurga. Jadi jangan tinggalkan Muhammad. Maksudnya, jangan kada tabaca salawat terhadap Nabi Muhammad. Muha kita bentuknya seperti mim, dada kita bentuknya seperti ha, parut kita bentuk seperti mim, kaki kita seperti dal, pas seperti orang nang sujud. Ya kah? Nah, Muhammad, ha nang kedua, huruf daripada Muhammad adalah ha. Apa artinya? Aj'alu mahabbati fi qulubi ummatik. Aku jadikan cintaku, ujar Allah Ta'ala, di hati-hati umat ikam. Umat ikam kena cinta, ya kah, lawan ikam, karena aku menjadikan di hati mereka cinta kepada nabinya Muhammad. Ha itu adalah diumpamakan seperti dada kita. Sebab itu kita ngini lamunnya masuk ke dalam WC itu makruh talalu lawas, karena awak kita ni batuliskan Muhammad, ya kada? Dan awak kita ngini jangan dibawa bamaksiat, karena awak kita seluruhnya batuliskan Muhammad. Aku jadikan mahabbah kecintaanku pada umat-umat ikam. Artinya Allah nang manaruh cinta kepada nabinya. Kenapa kita cinta kepada nabi kita? Karena Allah nang menjadikan cinta tadi kepada nabi kita. Apabila Nabi Muhammad ada di hati kita, maka seluruh kegelapan hati, masalah apapun nang kada nyaman dan lain sebagainya, maka akan hilang dan sirna. Dalilnya, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila surji. Ini adalah penawar hati nang paling hebat. Apabila di hati kita ada Nabi Muhammad, apabila hati kita sering mengingat Nabi Muhammad, apabila hati kita sering maingat, memuji, mengagungkan Nabi Muhammad, maka hati menjadi terang. Ya kada? Al-bait itu diumpamakan seperti hati. Setiap hati nang ada Nabi Muhammad, maka tidak akan berhajat lagi kepada penerangan nang lain. Cukup dengan maingat, membaca salawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di zaman Nabi Musa alaihi salam, ada seorang laki-laki nang gawiannya maksiat. Lawas ini maksiat haja gawiannya zaman Nabi Musa. Ya kah? Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan ini laki-laki ini nang gawiannya maksiat tadi di zaman Nabi Musa, seluruh maksiat dikerjakannya selama kurang lebih 100 tahun umur orang ini. Tapi jar kita kada pernah baibadat, gawiannya maksiat tarus. Walhasil meninggal dunia, maka orang-orang kampung nang tahu, ya kah? Pada-padanya napa? Kada hakun manguburakan, mangapankan, dan mamandiakan. Sarik barataan sakampungan. Karena memang iya gawiannya dasar maksiat. Bapang ditimbai buhannya ke mana? Timbai buhannya ke tempat sampah nang jauh dari perkampungan. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam, "Wahai Musa, bahwasanya di satu kampung ikam situ ada seorang laki-laki nang mati, nang inya itu adalah sebenarnya adalah satu wali daripada wali-waliku. Inya kekasihku," ujar Allah Ta'ala nih mawahyukan lawan Nabi Musa. Cari ai kampungnya. Jarah pas tatamu badapat lawan buhan situ batakun, ada laki-laki nang meninggal dunia, kami buang jar buhannya ka tempat sampah. Jarah. Lalu ada pertanyaan, urang ni gawian maksiat, jarah. Apakah kita boleh mendoakan, "Isyhadu min anna hadzal mait min ahlil khair"? Ini nyata nih maksiat, jarah. Lalu jawabannya, jarah, bahwasanya min ahlil khair, isyhadu min anna hadzal mait min ahlil khair, ini jumlah doa. Setiap doa boleh kabul, boleh kada. Dan nang ngaran doa tu bagus. Kan mintu. Apalagi nang badoa ngini jumlahnya 40 ikung atau lebih. Setiap 40, ujar Nabi, umatku nang bakumpul, maka satu kabul doanya. Ya kada? Satu nang kabul doanya. Boleh kada? Boleh ja. Ya kah? Bah, kita kada mengetahui. Di samping kemaksiatan inya ngini, nah, nang inya mati ngini, kita kada tahu bisa ada amalnya nang diterima Allah. Antah misalnya inya bakti lawan kuitan, tahulah kita. Kita hanya sekadar melihat nang zahir. Oleh sebab itu, kita jangan menganggap diri kita nang paling baik. Zahirnya kita menjadi orang nang taat ibadat, siapa tahu di lain kita maksiat. Zahirnya orang itu maksiat, tapi siapa tahu di lain ada amalnya nang dianggap Tuhan itu menjadi keampunan lawan inya. Kita kada tahu. Itu urusan Allah. Lalu mandoakan tadi napa hukumnya? Boleh saja. Ngarannya gin doa, boleh kabul, boleh kada. Nang ngaran sangka baik tu hukumnya wajib. Husnuzan min husnil khatimah. Apabila basangka baik, itu setengah jalan supaya mendapatkan husnul khatimah. Walhasil, ujar Allah Ta'ala, "Wahai Musa, sekarang ambil si laki-laki ngini, ikam mandii inya, ikam kafani inya, ikam sumbahyangkan inya, dan ikam kuburakan di kubur orang muslimin." Nabi Musa kada batakun dulu. Kecuali tuntung ja kah gawian Nabi Musa nih. Tuntung sudah barataan, ujar Nabi Musa, "Ya Allah, ya Rabb, ulun handak tahu apa garang penyebabnya si laki-laki nang nyata maksiatnya nih, kenapa jadi inya dapat keampunan pian?" Nah, mintu ujar Allah Ta'ala, inya Musa ai pernah inya membuka kitab Taurat. Kitab Taurat tadi dibukanya, ya kah? Buka mana deh? Baca kada jua, lihati. Nah, pas dibukanya ada di situ termaktub tertulis nama kekasihku Muhammad, lalu inya cium itu tadi nama Muhammad, ya kah? Dan inya baca shalawat lawan kekasih Muhammad, maka karena itulah aku ampuni dosa-dosa si laki-laki ini. Coba, ya kah? Nang ngaran syafaat tu mudah. Mudah syafaat ngarannya. Berkat maagungkan, menghormati, menta'zim kekasih Allah, Nabi Muhammad. Maka ujar Nabi, barang siapa nang disebut di sisiku nama kekasihku, namanya aku, Nabi. Siapa nang disebut namaku di sisinya, tapi inya kada membaca shalawat lawan aku, maka orang itu adalah dihukumkan urang nang pamalar. Urang bemaulitan ja kah? Beranai ja. Kalau bang sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, kada jua, beranai ja. Guring sakalinya. Man dzukirtu indahu falam yusalli alayya, itulah orang nang paling pamalar. Ya kah? Jadi digunakan muntung, ya kada lah. Amun umpat mau bamaulid tu digunakan ai. Sallallahu ala Muhammad kada jua tanda malawan, ni kada badiam aja. Sakalinya bisu, nah, mun bisu tu lain pulang urusannya, ya kah? Ya kah? Dengan berkat menta'zim Nabi Muhammad, maka si laki-laki ngini, aku ampuni Musa ai. Aku ampuni karena unda himung, himung banar pabilanya siapakah, siapakah nang menta'zim kekasih unda, nang mahormat kekasih unda, tahu budi lawan kekasih unda, unda suka banar, unda katuju banar. Nah, bahasa kita telah, nah, man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Siapa nang kada tahu basa, kada basyukur lawan manusia, sama ujar Allah Ta'ala, inya kada basyukur lawan diaku. Siapa manusia disebut di sini? Tidak lain dan tidak bukan adalah yaitu baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan termasuk umat nang mencintai nabinya dan mendapat syafaat nabinya. Amin. Allahumma amin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحمن، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا، ولا تذهب بركات علومهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.